Hello guys, kardom, good morning and welcome back to my YouTube channel, Kropi Vlog. So guys, pini ke ekdom tomon kethe di, pini kelang tha la thengpi arvo anta hedi. Ingjui, kangjui angse lo jo, tomon kethe ongsi di, si nanglangdun ik bom ekdom kopi pone laso aphrang. So kadokave ta kecheng pen ha kejut an nanglangdun noi dei ho guys. Oh my God, ho. Oh, thulang thulang selo ho. Hala pu kelang ho. Tomon kethe ong si ekdom la. Tomon kethe ong kali. Phingno arong de ekdom kechi chihi jibir ko atu jo. Dhuli si. Tomon kethe. Wow, akin se. Rainbow. Oh, narikol arong ta krep ringring detlo, ingtar arong ta krep ringring detlo. Sigun arong jo pethelang ma. Oh, paya. Ingtar arong rong oi ho. Avelo ba. Kejut hektik lo. Lang oi jo guys, tomon kethe onglo, narikol ethe ta nangklot dup anlo la jo. Jo. Narikol ta theng pen nangklot duplo, kekri onglo. Wah, jo. Tinta. Oh, sarita halai thelang jo. Tomon kethe lang o. Lang o guys, lapu ke bari nathu. Ha, bonghom ke-e lo, arve nangjangje ongsi. Lahai ta thik rai krui lo jo bonghom. Ke akrap non si akrap ethon la. Duhing tat kove ta nangklot tan lo ethe. Labang ke bokbok. Kemen onglo, likledetlo. Vo si chohor japlo. Jo, ana thek kethe. Theklongledetlo ante he. Oh, tomon kethe lang ha. Ha pu lang oi, thengpi thengphang ta ekdom pusi ke jukring anlo. Oi, oi, chek kachingloklo. Chek kachingloklo. Lang oi lapu. Narikol lapusi arvo phon phakphak detlo. Ingtar arong ke lapu lapu jo. Kachihijuk loklo. Kekan loklo tomon kethe pensi. Pusikit ke jo la. Kachek kelem loklo, hon adung pen. Miau, miau. Ui, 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 ui. Tane thurang kethak lo, huna chilem dun loklo. Ui, ui. Ui, miau, miau. Miau, miau, miau. So guys, jo finally ekdom tomon khedet pen jo. Alomso aphi ke jo arve ta nangjang thukphitlo, non kedo jesap arengme chetpo, ingsan chetpo. Arni din kagorom arni keso pen hedi. Anke non abang ke tomon abang avelo, anke arve abang si nangjanglo jo. So guys, neli laso video la-an si kangton iklo, jongsi nangtum nangkelangdun lang mesen apot ke subscribe tha.